lomba kali ini yang hujan inilah agak burung nggak performanya nggak kurang bagus, performa kurang bagus karena faktor cuaca. Tapi dari cuman nggak begitu kerjanya mestinya. dan gimana Pak tentang tanggapan durian kali ini dan acara ini gimana? Cukup nyantai. Ya, panitia alhamdulillah ramah ya ke kampung. Alhamdulillah ramah. Ya, kita buat tiket segala macam. Ya. Gimana nih tentang perlombaan kali ini? Bagus ini. Udah kan sekarang udah mulai setepannya udah mulai naik gitu. Tadinya kan dari dikit-dikit lama-lama jadi naik lama-lama itu. Tanggapan event kedepannya apa nih Pak? Tanggapan Bapak biar lebih bagus penjuriannya dan acaranya juga lebih Kalau bisa kelas anis kan ya harus distandarin sama nilai lah. Ya kayak dulu-dulu lagi lah gitu. Kalau benar kan kan kerjanya dikecilin. Kalau orang-orang kan sekarang udah mulai naikin. Mudah-mudahan kalau mulai ke depan besar kan apa itu lebih besar lagi. Jadi harga buruhnya bisa melejit lagi. buat penjurian kali ini gimana Pak? Penjurian bagus, ya, Bagus dan acaranya Acaranya bagus. bagus. Di samping itu kan ada Bang DJB ya. Ya. Kalau boleh tahu udah berapa kali Pak juara? Wah, udah berpuluh-puluh kan, beratus mungkin. Berapa kali? Iya. Iya. Waktu Liga Rambolaka juga yang ini kan. Kalau boleh tahu di mana aja Pak yang Bapak udah ikutin nih? Ya, Selama main burung. Ya, sama di Jakarta, terus Jogja, nah, kebanyakannya wilayah 3 apa gitu ya. Kalau boleh tahu Bapak single factor apa gitu? Dengan factor. Single factor. Bukan gitu ya. Harapan buat acara ke depan biar lebih baik apa Pak? Ya, satu mah untuk masalah penonton nih, ya mungkin kalau bisa mah teriaknya jangan terlalu kencang lah. Satu itu, ya kedua ya memang bagus sih untuk event ini nih gitu. Bagus, yang itu juga ada didukung sama Bang TJB ya gitu ya. Buat tanggapan perlombaan ini gimana? Penjuriannya dan sistem Masalah penjurian mah oke ya, mungkin dari keamanan buat si peserta ya. peserta aja. Terlalu teriaknya terlalu ini. Keamanannya kurang. Ya kalau boleh tahu Bapak single factor apa biasa ya? Single factor. Single factor. Ya. Sudah berapa lama Pak main kita sama burung ini? Jadi udah lama lah ya. Udah lama. Terus buat kedepannya ini agar lebih baik dari sistem penjurian dan acara apa Pak tanggapannya? Pendapat Bapak? Diperbaiki aja sistem penjurian sama keamanannya. Itu sih yang penting mah. Dan sistem perawatan burung sendiri ada tips nggak buat teman-teman lain biar agar burungnya dapat juara? Tipsnya apa ya? Sabar aja dah. Sabar aja urus burung mah. Iya kalau burung. Oke. Gimana nih perasaan Bapak mendapat juara 1 di kelas rakyat ini? Cukup bangga lah. Oh bangga. Kalau boleh tahu, mungkin ada tips biar jadi pemenang Pak buat teman-teman lain yang menyaksikan video ini. Tipsnya apa ya? Mungkin sabar aja, sabar. Harus banyak ini aja sabar. Dan ada nggak pesan dan kesan buat perlombaan ini dan sistem penilaian juri? Sistem penilaiannya udah bagus, cuman mungkin teriak ya, mungkin dari teriakan penonton
teriakan penonton itu mempengaruhi juri gitu aja. Dan buat kedepannya ada nggak Bapak masukan biar agar acara di Cianjur ini, lomba burung di Cianjur ini agar lebih baik? Karena masukannya cukup baik. Cukup baik. Cukup baik. Tentang perjalanan perlombaan hari ini nih. Alhamdulillah barusan juga evaluasi ya, selesai gelaran itu selalu ada. Saya lihat dari pertama sampai akhir itu kontes itu berjalan dengan aman dan lancar. Itu tidak ada protes yang berat. Namun mungkin itu protes hanya sifatnya bertahan. Jadi belum saya kenapa tidak dapat nominasi atau kenapa tidak favorit. Itu hanya sifatnya bukan protes. Karena mereka itu ingin tahu kekurangan itu di mana untuk perbaikan ke depan. Itu gitunya. Walaupun kan diguyur hujan ya gitunya dari tadi siang sampai sore, ternyata gitunya Gelaran Cianjur itu mempunyai magnet yang luar biasa. Kontes pun sudah beranjak, tetap setia gitu, burung walaupun sampai hujan-hujanan. Sistem penjurian kali ini berbeda nggak dengan sistem penjurian yang lain? Ronggolo itu punya faktor penilaian. Yang pertama irama lagu, kemudian juga volume, ketiga kesempurnaan fisik disertai dengan durasi kerja. Burung itu empat faktor itu yang dinilai pada saat gelar untuk menentukan juara atau tidaknya burung itu. Jadi tentunya yang namanya kualitas itu bukan hanya kualitas kelihatannya burungnya hebat secara fisik ya, atau kalau volumenya itu besar tentunya, tapi dia secara keseluruhan bisa sebutkan gitu, irama lagu, volume, fisik dengan durasi gitu. Nah setelah itu juri itu kan diwajibkan untuk mengajukan nominasi calon untuk juara maksimal 3 kalau juri. Nah makanya kalau nanti kekurangan banyaknya pengajuan nominasi itu nanti dibentuk oleh pengajuan pengawas, nanti ada inspektur pertandingan gitu. Sehingga memang di Ronggolo itu pedenya sehingga sangat memungkinkan burung itu tersaring dengan baik gitu. Jadi tidak ada unsur subjektifnya, tidak ada. Ini betul-betul objektif. Pak, saya ingin nanya nih, gimana tanggapan tentang perlombaan kali ini untuk antusias penontonnya dan para peserta lomba ini? Saya sangat senang sekali dan saya sangat puas. Walaupun hari ini diguyur hujan, karena kalau itu kan bencana alam ya, bukan kemauan kita, tapi alhamdulillah kontestan antusias dan tidak beranjak dari, dan tidak ada yang pulang dan tidak ada yang mengembalikan tiket. Sampai jumlah pun memuaskan Pak, hampir kurang lebih 1.000 kontestan. Jadi yang terdaftar udah 1.000 kontestan? 1.000 kontestan. Nah, itu kan gini Pak, jadi tujuan saya untuk mengadakan kontes, kenapa saya puas? Karena ini daerah Pak, ini Kabupaten Cianjur itu, dan emang Cianjur itu terkenal dengan wisatanya. Jadi yang kontes ke sini sampai ada banyak yang nginep, bawa keluarga. Tujuannya bukan semata-mata kontes, juga memang silaturahmi antar kicau mania sambil rekreasi ke wisata-wisata Cianjur. Dan kalau boleh tahu, dalam perlombaan tadi ada berapa kelas Pak? Dan kelas apa aja? Kita mengadakan, kalau kelasnya banyak Pak, jumlahnya 26 kelas. Tapi ada juga tujuan-tujuan daripada itu, saya ngangkat pemula-pemula dan itu burung daerah asal, karena itu bisa dikatakan burung golongan kelas bawah. Seperti contohnya saya tiblek, kacar, terus satu lagi mungkin cucak jenggot ya, karena itu penghasil terbesar dari daerah Cianjur.
itu dari Cianjur Selatan karena pegunungan di sana gitu kan. Dan itu juga panitia tidak sedikit pun tidak mengambil untung, malah merugi. Dengan tiket 10.000, hadiah 500. Total hadiah semua itu 1.050.000, sedangkan kalau pendaftaran hanya nyampe 500.000.